Der Angriff der heiligen Latexnonnen. Die hat mer grad noch gefehlt. Und die haben da das Hotel in Schutt und Asche gelegt. Ja, Mann, zwäng di durch, du. Schutt in Schutt. Und da bin ich gerade mit einem Bademantel bekleidet. Oh Gott. Pass auf, ein Bügeleisen für den Bademantel. Eine Verkleidung. Hat die mehr Stil? Schon, oder? Pass auf, meine Silberballer hab ich noch. Wie schaut do aus? Jennifer Paxton eliminieren. Und Heather McCarthy möchte eliminieren. Da war die erste und die zweite kommt anmarschiert. Und das mit männlicher Begleitung. Ja, ich schalte mal die Suche mit. Kein Wunder, dass die angeklopft haben. Oh Gott, wie mach ich das? Instinkt hab ich zumindest keinen, gell? Ja, treibt nicht da. Ja, Freunde, hilft nix. Ich glaub, da muss ich mich vorstellen. Und bleihaltige Grüße verschicken. Da muss grad ein bissel flott sein und treffen. Aber hallo. Alle guten Dinge sind drei. Pass auf. Ein MG. Nehmen wir mit. Die Verkleidung, die borg ich mir aus. Meine braucht er nimmer. Der ist ein bissel verhindert. Und die Latexnonne hab ich aus der Gummihosen geschossen. Da drunten war die zweite. Hey, da schau her. Waikiki Motel. Mit Farbfernseh und Pool. Geil. Aber zum Urlaub machen haben wir keine Zeit. Da bin ich ein bissel verhindert. Der Kontrollpunkt. Okay, zuhören. Wir befolgen Abschnitt 3 des Protokolls für öffentliche Operationen. Keine Überlebenden, keine Leichen, keine Spuren. Alles muss blitzblank sein. Ich weiß, das klingt nicht gerade heldenhaft, aber Befehl ist Befehl. Erledigt einfach euren Job und tut so, als wäre es nie passiert. Das war alles. Los jetzt. Hey, ihr da, hä? Der hat's gern blitzblank. Ja, pass auf, die schwärmen aus. Zu meiner Freude. Das heißt, ich werd einmal da mit turnen. Ich Bodenturnmeister. Was haben wir da? Das ist eine Feuerpaste. Möcht wieder einer brennen? So, Rattengift. Zentrale, keine Spur von Überlebenden. Over. Du, wie schaut denn aus? Macht die Schleicher? Also weg damit. Der Verschwindebus. Hilft meistens. Zentrale, hier ist der Hausmeister. Säuberung läuft. Over. Ja, der Hausmeister. So, wie schaut da aus? Bitte, ich hab nichts gesehen. Ich hab Ihr Gesicht nicht gesehen. Tun Sie es nicht. Unschuldige Touristen erschießen. Tun Sie mir nichts. Zentrale, ich verpacke ein Paket in Sektor 2. Er verpackt. Erbitte Abholung. Den verpackt, ja. Der Klaviersaiten. Geschoss ist gesichert. Oh Gott. Sie sind keiner von denen. Schnauze, Mann. Wie sind Sie? Ach, egal, oh Gott. Gott, wir müssen hier weg, okay? Ich hab gesehen, wie Sie etwas aus Ihrem Auto geholt haben. Sprengstoff, glaube ich. Irgendwas stimmt nicht mit dem Typen. die, bevor die sie finden. Diese Frauen überhaupt her? Soweit ich weiß, hat Travis. Die lassen einem ja das Blut. Was hammer da? Adventure Golf. Jungle Island. Was is das? Ein Golfplatz. Die ganze Palette. Da schau her. Er gibt ihnen ein Zuhause, bildet sie aus, fokussiert ihre Wut. Aber zum Golfspielen hammer grad Zeit. Also erfinderisch ist er, dieser Travis. Muss die Nonne erledigen. Diese Unheilige. Der Tribal Curse. Da drin war die Nonne, gell? Die stehen da rum. Sehen du mich net, gell? Und sie zwei? Wollen sie die bewegen? Mir zuliebe. Aha, er geht schon mal. Ja, schleicht ja. Die Nonne steht da hinten. Die Besäufte. Eine Säufernonne. Oh Gott, dreh di bloß net um. Ja, da Rindviech, geb zu. Da, schnell weg da. Kaffee vergiften. Aha. Das, mein ich, kann gut ankommen. Ja, Mann, dreh dich. Ich schätz mal, das funktioniert schon mal net. So, Mann, ich hol mich. Er geht wieder dumm, gell? Sie besäuft sie. Ein Kaffee-Junkie. Scheiße. Ich glaub, da muss ich den besten Moment abwarten. Sonst hot mich. Kommt der wieder dahermarschiert? Sie geht auch, gell? Er dreht sich hoffentlich um. Net das. Mein Freund, net gegen mich. Und versülze die Suppen. Fräulein McCarthy, schwing den Nosch um mich. Wahrscheinlich wird es gleich aus die Pumps hauen. Eindeutig verschluckt. Oh Gott. Haltet die Augen offen, wir haben hier ein Problem. Ein Problem. Die machen ich aber gleich. John Doe am Boden. Sanitäter sind unterwegs. Ja, Kumpel, mach auf. Außi da. Alter, grad noch gut gegangen. Und jetzt muss ich die nächsten zwei beseitigen. Die Radonjić-Schwestern. Du, wie schaut's denn aus? Erste Hilfe. Kann ich aa vertragen. Da war der Lüftungsschacht. Was soll das heißen? Aha. Keine Antwort. Da war die erste, gell? Funken Sie sie noch mal an. Saints Team 1, bitte kommen. Melden Sie sich. Wie schaut's denn aus? Bitte kommen. Over. Nichts als Rauschen. Was war Ihre letzte Position? Erster Stock auf dem Gang. Seltsam. Versuchen Sie es weiter, Soldat. Er kommt da einmarschiert. Und ich krieg einmal raus. Aha, da drüben war die zweite. Du, sag mal. Geht der wieder da rein? Schon, gell? Pass auf. Ich mach den Schnappi. Der mich grad kann er erwischen, gell? Sonst is der Teufel los. Okay, Buam, er is fort. Und dann werd ich mal nachschauen, was da draußen los is. Was spricht denn da? Wenn 47 da noch drin ist, haben wir das Überraschungsmoment verloren. Ich hab gesehen, was der Typ kann. Ich sage, wir legen Sprengsätze, blockieren alle Ausgänge und begraben den Wichser unter einem Haufen Schutt. Nur so können wir Da steht einer. Die Nonne is da hinten. Dann gehst du garantiert als Erster da rein. Die zweite steht da drüben. Scheiße. Die schaut genau in meine Richtung. Ja, pass auf. Kommt sie wieder dahermarschiert. Geht die da rein? Wart einmal. Die Hackbeilnummer. Zieh die. Was? Geh mal nachsehen. Er schickt hier einer. Der Gentleman. Aber hallo. Gute Frau. Zur richtigen Zeit am falschen Ort. Das heißt, die erste is fort, gell? Eine hab ich noch. Mein Hackbeil nemm ich mit. Das is die Frage, wie komm ich da runner? Scheiße, der da drin. Kann ich schmeißen? Schon, gell? Hey. Zentrale, wir haben hier vielleicht ein Problem. Ich check die Situation. Over. Er checkt die Situation. Ist da jemand? Hören Sie mich? Scheiße. Jetzt hätt ich gemeint, er läuft hinten rundum. Jetzt, wenn ich den triff, ha? Sieht das einer? Wahrscheinlich, oder? Möglicher Unbefugter. Seh dich mal um. Over. Ja, pass auf. Jetzt kommt er von einer anderen Richtung. Mann, ich kann besser sein. Wobei, da sieht er mich. Hallo. Hallo. Oh Gott. Durch die Mauer durch. Hat er das gesehen? Aber, hat gesessen, gell? Aber haargenau. Das macht er grad zwoates Mal. Mal wetten. Der Mister Frosty, eine da. Pass auf, zwei sind fort, gell? Sie erschießen das Hotel! Wo treibt der da? Ich brauche meine Pillen! Sir, diese Operation betrifft die nationale Sicherheit. Die Regierung entschädigt Sie natürlich für die Schäden. Aber im Moment müssen Sie bitte kooperieren. Wenn Sie sich bitte hier hinstellen würden, Sir. Besten Dank. Hey, ja, da schön. Der Mechaniker. Ich weiß, dass ich erschossen werde. Ich hab davon geträumt. Ich will nicht erschossen werden. Ja, was wird denn das, ha? Eine Hinrichtung? Gehen Sie zurück in Ihr Drecksloch und erschießen Sie sich selbst! Gehen Sie weg! Gehen Sie Ja, sag einmal. Eiskalt erschossen. Zentrale, keine Spur von Überlebenden. Over. So, wie schaut da aus? Hey, Barbecue. Zwischel liegen schon auf dem Grill. Pass auf, die Nonne, die steht da drüben. Die Frage ist grad, wie komm ich da ani? Am besten ohne, dass er mich sieht. Was haben wir denn da? Ein Tanto-Messer. Hey. Jetzt kannt ich natürlich einfach kalt machen, gell? Aber das mach ich voll auf. In den meisten Fällen. Scheiße, der ist da drin. Die folgt bestimmt auf. Pass auf, der gute Mann hat sich leider verabschiedet. Back with more Third Eye. We've got Jackson DeLong with us. Jackson, this hit list conspiracy, what would the implications Wie schaut's denn aus? Wer kommt denn? Kommt die Nonne? Ganz gut. Thing, David? That crime lord who just bought the farm, the so-called king of Chinatown, he was Delgado's main buyer, not just here, but globally. Former FBI Die Dame in Lack und Leder. Alexander Kane himself. Now, if this isn't coincidence, Hat einen schlechten Tag erwischt. freaking charming. I'm told by our producer Tim that we need to take just a short break for commercials, and we'll be right back with more Jackson DeLong. We're back with more Third Eye. We've got Jackson DeLong with us. Jackson, this hit list conspiracy, what would the implications be for Joe and Jane Average? Want to know the scariest thing, David? That crime lord who just bought the farm, the so-called king of Chinatown, he was Delgado's main buyer, not just here, but globally. Former FBI. Jetzt muss ich grad noch außi gehen. Wo ist der Ausgang? Wahrscheinlich auf der anderen Seite drum, oder? Mal wetten. Oh Gott. Zentrale, ich seh mich mal um. Hier stimmt was nicht. Over. Freunde, ich dät mal sagen, wir sind ein bissel aufgeflogen. Wer ist da? Zeigen Sie sich! Ach so, hat schon aufgegeben. Tät ich meinen, meine Tarnung ist im Arsch. Pass auf, der Ausgang. Der da hinten? Scheiße, wie komm ich da runter? Da steht der andere. Da kommt der Mechaniker daher, die dumme Sau. Ja, sag mal, dann da drüben knipst sie aus. Wenn er fort ist. Alter, geh. Hoppala. Und der kommt. Einfach hinfallen. So, wie schaut denn aus? Muss ich das Schloss knacken oder kann ich einfach rausspazieren? Wobei, sieht der gar nicht. Kenn ich den nicht von der Akademie? Schloss knacken, oh Gott. Aber hurtig.